Dom Virgílio do Carmo da Silva hato'o lia hirak ne'e relasiona ho vítima inundasaun ne'ebé oras ne'e refujia ba iha fatin seguru sira iha Dili, tanba sira-nia uma hetan estragus husi udan no anin boot ne'ebé akontese iha domingu madrugada. Arsebispu husu ba timoroan hotu servisu hamutuk ho governu hodi fó tulun urjente ba vítima sira inundasaun, tanba ohin loron Timor-Leste hasoru situasaun difisil ne'ebé ema barak iha sofrimentu nia laran. Servisu sanitáriu, atividade estadu emerjénsia, ninia objetivu ida de'it, atu salva povu nia moris, moras ne'e labele da'ak. Ne'ebé situasaun ida-ne'e, ita koko atu uza atu la'o tuir buat ne'ebé nasaun nian. Oinsá ita koko atu evita nafatin moras ne'e la tuir protokolu nafatin, maibé ita mós labele taka matan ba iha realidade ida-ne'e. Ita tenke, se ita-nia maluk sira-ne'e koitadu tanba servisu sanitáriu sira labele sai sira-nia fatin, sira bá hela ne'ebé. Ne'e hotu, ne'e buat ne'ebé, onde dilema ida, tau ita atu dehan katak lalika kumpre buat ne'e, buat ne'e importante. Ida agora ita hasoru ne'e buat ne'e emerjénsia ida ne'ebé, situasaun ne'ebé espesiál, ita koko atu hatán. Daudaun ne'e komunidade ne'ebé afetadu husi inundasaun hodi evakua ba fatin evakuasaun hamutuk 100.000 resin ba iha fatin sira hanesan Sentru Formasaun Dom Bosco Comoro, Protesaun Sivíl Caicoli, Liseu, Cruz Vermelha Timor-Leste, Infordepe, Igreja Bidau, Klínika Bairru Pité, Madre Salesiana Balide, Rádiu Saroja no sira seluk. Abraão Amaral, Dilma Suzeti, GMN.